hari ini aku ada di Watu Mapur. Ayo kita naik itu, ayo. Mbak sini mbak. Nanti kalau ada apa-apa nanti makan. Ya pemandangannya teman-teman. Sangat indah dan lihat di sana. Mari kita lihat dalamnya. Ada jendela dan yang lainnya kosong. Hanya ada pintu keluar. Jadi pengen jalan. Ada jalan di situ ya? Oh, tapi bukan ke hitam-hitam itu, tapi ke sebelahnya. Enggak ada pagar, Dek. Tidak ada. Bukan itu, di tengah-tengahnya itu. Oh, tengah-tengahnya juga ada pagar tahu. Apalagi hitam itu sangat berbahaya. Iya, aku nggak mau ke situ. Lihat, ini sangat luas. Ya kan, teman-teman? Sekarang sangat panjang. Pas memilih teman-teman. Jadi kita mobilnya masuk ke situ, itu sini, terus ke sana, terus naik sana. Gitu teman-teman. Ini panjang sekali. Ini dia garis finishnya. Aku mau lihatlah sana. Mari. Mari kita ke sana. Aduh. Sekarang kita akan masuk ya. Oke, kita dipanggil. Ada teman-teman. Oh ya, sebentar.